Thangsing senar asopo Bijoi senar kaprek ahem kedo dun kokpen ahem kache Vang longle ajok disiari deng loke paledam. West Karbi Anglong Chintong constituency angkang deng thauli arong along kedo Thangsing senar asopo Bijoi senar apan arta ningkan trok aporahut bang kaprek akai ahem kachobi dun pen non anta ahem chewang longle ajok APHLC asong klembang fuatum along birta palesi APHLC Central Committee atum pen bang soputak Cerap dunsi ing samjin pen Thangsing senar asopo Bijoi senar putot ahem an kacewang long pame jiaphan disiari deng loke pajirdam. News report Lotikimi News Karbi Anglong. Pinili tum APHLC pen ke dak West Karbi Anglong adisi aphan lo nang epi alama bang ke ha chin thong ana thu deng thawoli parong Thangsing senar asopo Bijoi senar alangli arta ningkan throk ahut surihini ra krege thom ningkan bang atum pondet lo lupa porheji pobat amat ki bidam ke ha mas oria gaung pu nogaw adung tu hiram borah po hem bidam koklo amat non ke au so phan ahem ta pache Vang longle apo peitum batai ke thom phli dam lo kache wan je phan kache tong ye phan seta pache tong da pache tong longle amat non kar julong ke au so phan akur ta ke larlo amen ta ke larlo ne pilo ne pusipu apen alam ta karbi alam ge paningje longle det se pache tek the det khangjang lo loko porhe bang ta sakor si bia pojo amasi pas ta pas pi pusipu nitum kar julong la si dak disia phan na choningri ala apo peitum sineli phana choningri lo APHLC phan ye nang rab dun tha ne so pu ke wan thulong ye phan la si dak ne tum disiang no wang lo nang pilo la bang so lo hello ke wan thu serak thegia phan la pen chin thong rong khang la pen amri bethe thu ke ba long ka prek ta kar biang long pen ke West Karbi Anglong la pen East Karbi Anglong pen ta kai dai tum che than bom lo ilitum adet school ta ka ve pen ajok master ta lo than thedet titi pen ajok munit atum sung pik duk pik pen ajok alang litum osomar phan lo pa por helong le det amatsi ha ke che tum hem si toy dun et sakor si bidun et lapen ke kiduk ita karbi atum aphan lapen inglong arat tom han ke government a office along ke claim akam sakori lata pipedet khangjang pen potri alang litum duk varet karbi atum ilitum duk varet lasi ahem ta chikim un esi nonta hemso ke longya phansi kaita nerlosini jo pangthang arting wungwang la phosan khetian da claim to take that lo hem duk pik oposi hem so and chikim take that lo hem so ga chikim ji gali lo o so mar lo popor he ne that lo la pen ke kheti claim ne that lo la pen ke so ga che lang ya phanta do white tablet isi anta kache nam paracetamol et tablet isi kacho nam ji aphan apok so dowai kacho apok so dowai kacho nam ji aphan pekar om kacho nam ji aphan musuri epak kacho nam ji aphan raja ko vedet la sinon itum theklong lo da council pen la pen government a program lo lage council a program ka litema India government pen si la pen ha UNO pen si order ke do posi India government ala claim nang koklo la si pekar om ke ron musari ke ron la pen hem so ke kikim pi anta claim to nang varet la abinong ke bang adet ke plang chen adim kaching thur adim anke develop adim anke hem so ki kim pi ke akam adet la da ke bang ame thang chi kim un pai khana ta ame thang chi kim un pek kar om da chenam un musari ta chenam un la pen ke dowai ta chonam un bang atum anke ha chomang atum da ho naga atum mizo atum garo atum
an ke bang ame thang sila han ta cheklem un seta karbia tum phan kapiduk ver pen ajok ilitum la anda un edet lo pen osomara tum phan ta ha kichia hem si ilitum sakor bidun nang varet lo la sinon ta la bangso la bijoi senara phan wan thu serak nang ji pusin ilitum la disia phan lo pini nang pilo